Sob manu ke happy Aoleang salam janai di ase. Itya yate Lengha Students Union khan pra Aoleang program lobole ase. Yate gana program kurina eneka jabole ase. Etu khan aru sai thakibo de koina etu janai di ase. Aro subscribe nakurina thakile subscribe kuri dibo koina etu bi janai di ase. Etu khan toh hoile KNSK khan ase. Tai khan bi log drum maribole ase. Aro maiki khan kineka mare etu bi sai thakibo de koina etu janai di ase. Aro sabi manu khan bi eneka jama kurina ase. Manu khan bhorta hoina ase. Lengha Students Union, Aoleang Monyu Taidem. Theme, Know Thy Roots. Nang yala chong singya. Date, 4th April 2024. Time, 12 noon. Venue, Gangangpan. Welak Chenap T Manye. Number 1 me, Taidam Chingne Yoplak. Nyanao Y Wangpung. Bayang bayang ngo gusu, sing heman go besu. Kelim me, nang akha mangai, nang timpang puhem lok. One of the significance, kelim me anyi hit dan ngan lang ale. Ba lim ngan ngong hoi, eko betin lim kulim me, ayu lim. Asapa KNSK kham juai. To YouTube ma chama gayang het yang reference to to. Milak chingin le ngapa miktak pui bai KNSK nang nam to gal ning nam to to. Maya ya so wai sanak tang nang bai practice. An cho wai to. A cho wai to. Kan tong yak e. Aji la video imani dikhai di ase. Aro next time te bi sai thakibi de koina janai di ase.